Hello, nyob zoo sawv daws, los peb ua khaub puas noj. Ntawm no ces yog cov khaub puas nab kaij na. Kuv tus husband yog tus ua na, nws mas txawm ua tshaj. Ces kuv saib xyaum lwm zaus kuv thiaj li txawm. Ces no kuj yog cov khaub puas, thiab cov zaub uas lawv noj xyaw lawv yog tias nyuaj khaub puas, thiab rau ib co nplooj los rau thiab. Tam sim no los saib cov khaub puas laib lauj, wb rau lub xib thiab cov qe w thiab ntsuag thiab, thiab kuj muaj kab yob kib thiab, los yog nej kuj hu tias paum piab no thiab. Los saib kuv saj seb, wow, kub kub, saj seb puas qab. Ab, kub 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 kub, qab kawg kiag, qab kiag kub li os, yam hu hu kub kub li os. Thaum tau ces lawv noj xwb lauj, hlais cov dos rau thiab kua txob thiab. Li no ces noj lawm xwb tiag. Muab do do rau kom nws mix ces qab qab xwb os. Noj xwb os, kuv tsis tau thaij thaum kuv noj vim tias kuv tseem nrog kuv tus lam tham thiab ces los peb noj mov.